Rimchaksoa na·simang sakantiko da·aloba angni gitalgipa video-na mo. Da·o anga na·simangna video ga·suako ra·baenga mo. Degimina da·o Gambegre by-election-ni giminan bon·kujaenga mo, ia game over ong·kujaenga. Maina game over ine injokode uan bon·aignok mo. Jensalo game over ong·jokode darangba politics kal·ani gimik dakani dongjawajok aro bon·aignok. Indegimina da·aloba uan kal·kuenga mo, game over ong·kujaenga, game-de kal·kuenga. Indegimina da·o biparara dakgrikako, biparara okilako, biparara hirako na·simang da·o nikanggen mo, na·simang niangbo ua biparangni okilako mo. Indiba bisong kegrikade sakoba kegrikatgen, indi bisongni okilako, bisongni dagrangako an·ching niangna mo, mai dake daka hai. Meghalayao niatokrim sak 60 MLA donggipaoniko niatokrimbo. Aro MLA ong·gijan dake senge donggiparangkoba niatokrim. Ia Conrad-ko Chief Minister-niko galani ja·mano NPP-ko galna krengtokenga. Krengtokenga hai. Ia Gambegre-ni rarangja, Garo gimikni krengoaha. Meghalaya gimikni. Sako Chief Minister dakskanajok, dongani. Dongama, bina bati namkalgipa, angkoba galetjokode, Conrad-koba galetjok, sa dongkuaia. Hoe, anga sida sidi aganoa. Gipinde Conrad mangmang gitaba cholijawa. Doctor Mukul aro bisongni nokbangna agrede, aroba plus Conrad aro bisongni nokbangna agrede, Chief Minister ong·na kragipan dongjana. Ma Garo Hills-ode bisongna bate skie poraia man·a dongsangja. Angna bate gadang 10 gadang 100 man·gipa bi·sarang bang·jok da·ode. MBA-na, BBA-na, nanga nanga rokom LLM-na bang·peta. Mai mikronchini mingna bisong an·tangtangni nokbang ge·gniko nikaia, Doctor Mukul aro haiwa Conrad-ni nokbangan Chief Minister ong·na kraani mina bang·peta da·alo Chief Minister ong·na man·gipa manderang. Bang·peta. Ada Augustine-ba Chief Minister ong·na kraa. Madam Deborah-ba Chief Minister ong·na kraa. Adel Ellet-ba Chief Minister ong·na. Pamong Reverend-rangba Chief Minister ong·na kraa. Baidake Chief Minister ong·na kraja? Ba bisongni nokbangoan skie poraia man·a donga? Angni sorkari rika gita saba sorkari rikna man·jokma? Da·o gitake an·ching Tanggalanna ra·man·gipa bilsi 5 maigija nosto ong·jok? Doctor Mukulni CEM ong·mitingo ia ramako widening ka·na man·aming. Bilsi 5 gapama gapjaba? Gaptek tekjao ia Millim ramani. Uni ja·mano Rongkon Songkotana rama on·gipako man·a chaboka. Haiwa ia rama Ampatichini i·gipa ramakon ka·giloke nosto ka·amingde. Bas bilsi baiai, baian baija bilsi 1-ba. Haiwa Ampationi Purakasiona Salmanpara gita bilsi 5 baija. CCL company-ni boka rubber burari manderangkoba siata ang mama tangni pigipaan jiksisa sia oko donggipa. Da·alona kingkingba compensation on·jaia manderang. TMC-na bile lecture. Gimin, sani ku·rangko jakkalna am·enga. Sako jakkalna am·enga, ia Meghalayako rikanio? Sako Chief Minister ong·atna sikenga? Anga iko agana sikengane. Da·alo an·ching Meghalayao A·chik a·songoni Conrad-na agre gipin dolo donggipa saoba Chief Minister ong·na gita capacity dongama? Kakketko kam ka·na last educated mandeko nangja. Kakket aro bebeko on·na dal·dalgipa qualification-ko nangja. Nang·ni gisiko dakna sikani, ka·na sikani gisik dongna nanga. Anga Kangalangna ka·sagen, anga Kangalangna dakgen, anga Kangalangna on·gen. Angni mi gijakba manderangna uiatgen. Ia gisikosa nangaia, qualification-ko nangja. Angni sorkari rikmitingo development ka·a gita saba ka·na man·jokma? Angni chasongo dedrangna service hajal, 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 hajal on·na gita saoba on·na man·jokma? Chingni nokode merong dongja. Mijal walo 12 bajio angchina bemna, "Sir, anga mijal mamang lecture on·bachim, walo angchina bemna, merong dongja, mama ka·sapae angna beksana mamangde on·atboda," nimna mijalo waltingo bi donga. Anga Isolni mandeni mikong toljaengane. Da·alo an·chingni Garo Hills-o indakgipa obosta ong·ba pilengjok niate nibo. Doctor Mukul maiko agana, sak 60-oni Conrad-na batgipa da·alo dongja ine Doctor Mukul rongtalben A·chik a·songni manderangna, Meghalaya a·dokni manderangna, North East-ni India a·song gimikni manderangna sakkiko on·aha. Angan Chief Minister ong·achim, indiba da·alo chinga sak Meghalaya a·doko sak 60 MLA-rangoni Doctor Mukul an·tangba man·chapa uano. Chinga sak 60-oni Conrad-na batgipa, Conrad gita dakgipa da·alo darangba dongja, ine bia Conradko de·mitele da·alo agana. Bia an·tangba Chief Minister ong·dokchim. Bia an·tangba da·alo MLA-chim. Indiba Conradni seng·aniko, Conradni matgrik ong·aniko, Conradni ga·suaniko nike Dr. Mukulba anga mangba da·alo Conrad gita ong·ja ine an·tangko onatbee da·alo Conrad Sangmako chubee da·alo de mesoke a·ki tikbrena da·alo sakki on·aha. Unigimin Dr. Mukul maiko agana? Unigimin ia somoio A·chik a·songni manderang, Gambegre-ni manderang, na·simang maiba kae Conradni party-na, NPP-na vote-ko on·jaode, jattangko chonnikgipa gita, jattangko on·chepgipa gita, jattangko ra·ongipa gita ong·gnok ine TMC-ni leader Dr. Mukul Sangma an·tangan iako sakki on·aha. Anga TMC-na vote-ko on·ode, Madam Sadhiaranina vote-ko on·ode, ia party-ara sorkarko rikgenma? Anga knalo maiko dakna man·gen ine na·simang chanchie vote-ko on·bo. Gittamgipao, anga da·alo Madam Sandhiana vote-ko on·ode, sorkariko rikgen ine na·simang uia. An·ching sakantian da·o uamang sakgittamni agangipa kattarangko name knana man·aha. Uamangni agangipa kattarangara mai dake ong·achim, na·simang name dake knatimgenchim ong·ode, name dake ma·sigenok ine anga chanchia, na·simang mai dake chanchia, anga an·tangde ga·su nikbejok, kra kra dake uamangba agana, kra kra dake uamangba aganchaka. Hai na·simangba, na·simangni chanchia gita, ia comment section-o jana batenipabo. Na·simang sakantikon ia angni video-ko chakchike nisoanina changsatai mitela.